Rom mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot, bung 12. A thupi: Khrista ah hinna thak. Chutichun suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilân dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual, a pha leh pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in. Hepina piak ah ka umna jal in, la leng ua kiang in zia thu hi ka gen ahi: La lak un kuama ama hina khêl ah kingaisâng lo ding leh, Pathian in ginna a hun piak dungzui ah dik tak in kingaitua chiat zaw tau in. Taksa pakhat ah hin bâk chuam chuam a um a, zia a bâkte nasep chu a kibat lo chiat gual in, zia gual ah chun eihaw hile Khrista taksa pum khat ah um in, i chang chiat un bâkte lak ah pang i hi chiat ui. Lungsiatna eimau ah piak ahi dungzui in, thilpiak chuam chuam i nei chiat ui. Tichun, thugen ding i hi chun, i ginnau tawh kiphutawk zel ah gen in, nasêm ding i hileh sêm mai dingin, zilsakna lam ahi chun zilsak mai dingin, mi tilhat ding chun mi til zel mai hen la, thilpiak lam ah sêm ding chun phal tak in pe mai hen la, lawi upa a pang ding chunle taima tak in sêm hen la, zangaina tâklang ding chunle thanuam tak in tâklang mai hen. Khristian teptena chu. Hepina chu dawha panglo hi hen la, thilphalo chu huau inla, a pha chu tudet tau in. Unau kihepina taktak chu nei in, nunnêm tak in kingainatua chiat unla, kizatua dan thiam tak in um khawm chiat tau in. Kukalna lam ah kilep hat lo in, lungthim tak ah kipumpiak in Lalpa na chu sêm un. Kinepna lam ah chun kipâk tak ah um in, thokna lam ah chun thuak zo tak in, gunchu tak in pauchap zing un. Mithiangtho tasamte chu hawm unla, malzin pha tak in zin tun un. Nangmau hun sugentheite chu maljawl unla, hânsia law kiu in. Kipâkte chu kipâkpiu inla, kapte chu kappiu in. Kituak tak in um chiat un, kingaisâng kiu inla, mi kingaitawmte kivoppi zaw in. Kipilsak kiu in, thilphalo chu thilphalo ma'n thuk kiu in. Mi zosia mitmu ah thil mêlpha chu hawl un. A thei lai sia nangmau chung ah kinga ahi chun, mi zosia tawh kicham in um un. Doi takte haw, bangtik lai inle phuba la kiu in, Pathian lungnatna ot zaw in. Phuba himhim keima lâk ding ahi, keima'n thuk nang ka, Lalpa'n a ti, ti zik ahi ngal a. Hilo e, la mêlma a gilkial leh nêk ding pia'nla, a dangchâk leh dawn ding pia'n. Zia gual ah chu la bawl leh a lu chung ah mei-âm koi piak hi'n la, gitlona that zaw in um kin la, phatlona'n gitlona chu that zo zaw ta'n.